o cei na lotu na marama tini. Veika era na vakayacora ena siga nikua kei na uluvi na Yalo Tabu. Me tiko na nodra bula, me rawa ni rawata na nodra itavi ni sa kaukauwataki na nodra bula. Ko ira tale ga na ivavakoso, ko ira tale ga na bula ni kemuni. Nomuni vosa ena rogo vei keimami, kerea me ni vakota ki na lomana. Me na kakana ko vei kemuni voli, na bula, na bula ni siga. Me na ni sokalou ena mataka nikua. Tiko vuna, tiko e loma. Vei keimami vata ena siga nikua, me na vakota ni kaukauwa ni yacamuni. Amen. Domoni kacikaci na mataka nikua. Me tutuvaki tiko ga na cina ena loma ni vuvale. Maciu wase 5 tikina e 14. Oi kemudou na rarama kei vuravura, na koro sa tara toka ena ulunivanua sa sega ni tabonaki rawa. Mo vakaraitaki ni bula dradravaki tiko ena masu. Vosa Vakaibalebale wase 4 tikina e 7, sa ka levu duadua ga na, sa ka levu duadua ga na vuku, mo rawata na vuku. Me uto ni veiqaravi mai vale na loloma. Matai ni Korinica wase 13, tikina e 13. Ia oqo sa tu na vakabauta, na inuinui kei na loloma, a ka tolutolu oqo sa uasivi cake vei iratou na loloma. Meda veivakararamataki ena veivakavulici. Vosa Vakaibalebale wase 22 tikina e 6. Vakavulica na gone ena sala dodonu me na lako kina, ia ni sa qasi mai ena sega ni lako tani mai kina. Na vosa ni Kalou sa iyaragi vinaka duadua ena veituberi mai vale. Karua ni Timoci wase 3 tikina e 16 kei na 17. Sa vakavuna na iVola Tabu kece ga na Kalou, sa yaga oqo me ivakavuvuli, me vunauca na ca, me veivakadodonutaki, me ia na vakavuvuli ena ka e dodonu, me yaco kina na tamata ni Kalou sa vakarau tu, e vakarautaki ki na ivalavala vinaka kece ga. Meda ivakaraitaki ni yalewa vakabauta. Marika wase 11 tikina e 23. Niu sa kaya vakaidina vei kemudou, kevaka e dua sa kaya ki na ulunivanua oqo, mo cava laivi ka biu yani ki na wasaliwa, a sa sega ni vakatitiqa kina na yalona, a sa vakadinata ni na yaco na ka kece ga sa kaya, ena rawata na ka kece ga sa kaya ko koya. Qori saka na noda domo ni kacikaci ena mataka nikua. Sa kidavaki tale na ivavakoso ni lotu vakatalewa ena mataka vinaka nikua ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Ni bera ni tuvani na noda ituvatuva ni lotu ena mataka vinaka nikua, au na wilika taumada na noda ulutaga e koto vei keda ena mataka nikua. Ka toka na ulutaga ena Siga Tabu ni Tina, ena Siga Tabu ni edaidai. Meda sa idusidusi vinaka ni rairai ni vakabauta i Jisu ena noda vuvale kei na veivanua kece ga. Meda sa idusidusi vinaka ni rairai ni vakabauti Jisu ena noda vuvale kei na veivanua kece ga. Qori na noda ulutaga ena Siga Tabu ni Tina ena siga edaidai. Bera ni tekivutaki na noda lotu, au na via tuvana taumada na ituvatuva ni noda lotu ena mataka vinaka nikua. Ni lagati oti ga na sere, lako na veimasulaki, sere ni tacake, liki na lesoni, vakayacori na vosa ni veikidavaki, dua na nona sere na marama, dolei na vosa ni veikidavaki mai vei kemuni e dua na ivavakoso, oti ra sere tale na marama, gauna ni tuirara, tauri ni soli, masulaki na soli, dua na vosa ni vakadre, sere ni vakavinavinaka, e vakayacori na vunau, ni oti na vunau, ni dua tale na sere, qai tini noda lotu ena masu, kei na masu ni veivakalougatataki. Ni tiko sobu na ivavakoso, au vakaraitaka na ituvatuva ni noda lotu ena mataka vinaka nikua. Me tekivutaki na noda lotu ena mataka vinaka nikua, kevaka e dua sere sa lako, kerea me tuki cake, vakavinavinaka yani. Kalou duadua ga. Kalou ni sa bula, sa tiko vata kei keimami. Kalou yalololoma, Kalou yalo savasava. Kalou sa tudei, sa sega ni veivuke. Keimami na vosa ni vanua ni serau savasava ena mataka ni loma ni siga edaidai ena yalo dokai kemuni kei na yalo rokovi kemuni. Keimami vakila ni sega ni veiraurau na neimami itovo, na neimami ivalavala. Kei na nomuni loloma sa vosi tiko na veika kece. A sa vakalevu na isolisoli ni bula, ni bula vou sa mai vei kemuni. Sa votai kina na mataka ni siga edaidai. Dua na Siga Tabu vinaka vei keimami. Dua na vinaka ni dua na Siga Tabu vakainaki ena loma ni lotu Wesele tiko e Rotuma. Vakatokai me Siga Tabu ni baleti ira na marama tiko. Vakavinavinaka ni keimami cabeta na mataka vou oqo. Ko ni veivakayadrati na Kalou. Keimami kalougata na vo ni mate ni keimami raica rawa na mataka vou. Na vakalevu na veituberi, veikaroni, veimaroroi ena loma ni macawa keimami sa vakarorogo. Na vakalevu na veitalevi, na veisotavi, na veika duidui keimami lako curuma ena macawa sa qo. Sa butuka na mataka vou oqo. Sa ka levu na vakavinavinaka ena loma ni vavakoso lotu e Vatuelewa. Ni vaka oqo na kena rairai ena mataka vou oqo, Turaga. Duidui na draki ni bula keimami lako curuma. Duidui na itovo kei na ivalavala kei na neimami itovo ni vakabauti kemuni. Ena nomuni loloma sa ulabaleta na veika kece oqo. Na sa vakalevu Turaga. Na vakalevu, na vakalevu. Siga vou oqo. Taumada ga na nodra bula kece sara na marama tiko ena loma ni vavakoso lotu e Vatuelewa. Mai vua e qase duadua ki vua e gone duadua. Ni vakila tu Turaga na nomuni loloma levu sa bese tu ga ni dau lai kina. Sa vakavinavinaka kina vei kemuni, sa na domo ni tagi ni rarama, rarama na mataka edaidai. Ni tiko lomaleqa kina. Kina ni sa vakavinavinaka vakalevu kina. Vakavinavinakataka na inaki ni Siga Tabu oqo. Vakavinavinakataka na inaki ni Siga Tabu oqo. Sa vakarautaki na Lotu Wesele e Rotuma ena kena valenivolavola ni marama. Vakarautaki me baleta na siga edaidai. Sa vakavinavinaka ni vakabauta na itukutuku ena siga edaidai. Ena siga veitara keimami sa lako curuma. Dou taba tiko mai kina noqu vale, keimami rogoca na nomuni vosa. Sa ituvatuva, sa ivakaqataki keimami, neimami bula. Sa mai vei kemuni na tabacakacaka sa tu qo. Sa masulaka na ulu ni veiliutaki ena valenivolavola ni marama ni Lotu Wesele e Rotuma. Na loma ni serau tiko na valenivolavola, na marama, na vuravura ni Lotu Wesele, ni marama ni Lotu Wesele. Ni koya vei kemuni ena mataka vinaka oqo. Cabora tale ga na nodra bula na marama dikonesi. Era solia na nodra bula me kasuai na nomuni cakacaka. Vakavinavinaka ni ra lako voli na veitaba ni were era veiqaravi kina. Era sa lako voli ena doudou vakakila ni tiko vata kei ira na Kalou. Na vakalevu era na dau tolaki tu na nodra bula mai vei kemuni. Me yacova sara ga ni vakataotiki ni oti, era na sega ni na gole, kauta voli na kemuni itukutuku. Sa masulaki ira tale ga, vakavinavinakataka na nodra bula na marama radini talatala qase, na radini talatala, na radini ni vakatawa, na radini qase ena loma ni Lotu Wesele e Rotuma. Era na suai ni cakacaka Turaga. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Keimami kila era dau qarava tu na nodra itavi ena yalo dina. Vaka ga mo ni kacivi keimami kina na marama, itavi vakalou sa mai vei kemuni, me keimami dau veivukei sara ena loma ni neimami dui veimatanitu. Na vakalevu ni ra na tu qaqa tiko, qarava tiko na nodra itavi, vola kauveilatai tiko ena vukumuni Turaga. Nanumi ira tale ga na marama suai ni cakacaka, na radini talatala. Era sa tiko taudua voli, sa yaco tiko na nomuni veikilai, keimami nanumi ira vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Na vakalevu Turaga, mo ni na veitalevi tale tiko ga vei ira ka veisotavi tiko vei ira na Kalou na Yalo Tabu. Ni masulaka tale tiko ga vei kemuni Turaga na nodra bula kece sara na marama. Era sa na cabe rawa ki na nomuni vale edaidai. Iko ni duidui ni ka e tara na nodra bula, mo ni kila na Kalou. Iko sa veinanumi tale tiko ga vei ira na qaqa ni masu oqo ena mataka edaidai. Ena loma ni vavakoso lotu e Vatuelewa. Sa keimami sa dau cavuta vei kemuni na nodratou bula na marama. Sa dau dredre me ra cabe mai ki na nomuni vale. Ena vuku ni sa kala na matanisiga. Ena vuku tale ga ni tauvimate sa vauci ira tu. Ni Sa veinanumi vei ira na mataka. Ena idavodavo era davo koto kina. E talevi ira ena biau livaliva ni Yalomuni na Yalo Tabu. Na neimami sokalou tiko eke, ena vakila tale ga na katakata ni Yalomuni na Yalo Tabu me sikovi ira ena gauna vata oqo. Na tabaki keimami sa toqo. Sa masulaka tale ga na nodra bula kece sara na marama era liga duataka tu na liga ni veisusu kina. Veinanumi ira vei kemuni. Sega ni tavi rawarawa. Sa ra lako curuma na luvei keimami ena veigauna sa bolei vakalevu kina na neimami bula ni veisusu. Veinanumi ira kina na marama era liga duataka na bula ni veisusu ena nodra veimatavuvale. Na loloma Turaga. Vakatakila vei ira ni ko ni bula tiko na neimami Kalou, na neimami nuinui dei. Vakamatuatuataki ira Turaga, me ra raici kemuni matua, raici kemuni matua, me ra vakabauta ni sa i kemuni ga na nodra iliuliu. Vinaka vakalevu na bula ni marama kece sara ni soqosoqo lotu vakayalewa. Vinaka vakalevu, rawa ni keimami mai dabe lomavata ni tikina oqo ena nomuni vale ena mataka oqo. Ni nanamaki tu me keimami rogoca na nomuni vosa. Ena talai vei keimami ena mataka vinaka oqo. Keimami sa duavata sara tiko ena nomuni serau, na Kalou na Tamai keimami vakalomalagi. Keimami vakabauta tu ni keimami sa serauni saka tiko na marama tina, na nana ena loma ni neimami dui veimatavuvale. Ena mataka vakarautaki, na mataka duadua. Dua bula na gauna ena loma ni veiyabaki me ra vakananumi tu kina na marama tina na nodra itavi levu era dau qarava voli loma ni matavuvale. Keimami sa kauta ga mai vei kemuni na vakavinavinaka levu. Na nomuni solia tu vei keimami na bula vinaka na Kalou. Rawa me keimami na tucake tu kina loma ni veivale lotu yadudua e Viti kei Rotuma ena mataka nikua. Me keimami vakayacora saka na neimami itavi ni sa kacivi keimami kina ena mataka vinaka ni siga edaidai. Keimami duavata tu ki vei kemuni na Kalou cecere. Ena mataka vinaka ni siga nikua ni keimami vakabauta. Keimami sega ni lako duadua voli ena vuku ni veiqaravi vakatina ko ni kacivi keimami kina loma ni matavuvale. Keimami kila ko ni a veivakaukauwataki tu, ni solia tu vei keimami na yalomatua, na yalo ni vakavinavinaka na Kalou, na liga ni cakacaka vinaka na Kalou. Ni solia vei keimami ke veiqaravi tu kina loma ni neimami dui veimatavuvale. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na liga ni cakacaka, vinaka na liga ni veisusu, vinaka na liga ni veiqaravi, vinaka na liga ni kena dau vakasaqari na keimami me buta na veisulu, vakani kina na lewe ni matavuvale. Vinaka vakalevu na sa vaisulu loma ni matavuvale, era dau tukara na isolisoli, nodra qaravi na veisiga, nodra bula. Kena samaki tu na loma ni matavuvale na Kalou, mera tiko bulabula tiko na lewe ni matavuvale. Sa neimami itavi tu na tiri na veisiga yadua ni neimami bula. Me keimami vakayacora tu na itavi bibi, itavi ko ni sa kacivi keimami kina. Mera tiko bulabula vakayalo vakayago na lewe ni matavuvale, keimami sa kauta mai neimami vakavinavinaka levu vei kemuni. Ena mataka nikua ni keimami kila, keimami sega ni veiqaravi duadua voli, ko ni a tokoni keimami voli ga mai. Vica sagavulu na yabaki keimami lako curuma mai, ko ni a lako curuma tiko ga mai vata kei keimami. Vakavinavinaka ni so vei keimami sa yacova tu na yabaki ni bula 70 ka sivia yani na neimami Kalou. Keimami duavata tu ena mataka nikua. Ni keimami raica lesuva tu Turaga na nomuni veivakauti loloma tu ki na neimami bula. Keimami vakila tu vei keimami ko ni sa tiko ga na Kalou. Sa vinaka na veika kece ga e qaravi. Keimami nanuma tu na nodra bula ira na marama tina era curu tu ena vale ni veivakadodonutaki. So era curu tu ena vale ni bula, na vale ni malumalumu. So era curu tu ena vale ni mona. So era tu ena veitutu ni sala, vakasaqara tu na vakacegu mera bula kina na ilakolako oqo. Keimami sa tataunaka tu na nodra bula ki na ligamuni ena mataka edaidai. Me na drovi ira tu na neimami qaqa ni masu, ni veinanumi kei na loloma masu ena mataka edaidai. Mera tara tiko na nodra bula, mera vakila tiko. Sa dua na itavi ni sa sobuti keimami vakatautauvata tiko kina na siga nikua. Tarai keimami vakatautauvata tu na nomuni kaukauwa levu na Kalou. Me serauna tu na neimami bula na siga nikua na Tamai keimami. Keimami sega tale ga ni guilecava ki vei kemuni Turaga Jisu ena mataka nikua. Waigaga sa roboti Viti tu ena gauna edaidai. Na iyaragi keimami sa rogoca sa wavoliti keimami tu na neimami Turaga. Ni keimami tagi tiko ki vei kemuni na lewe i Viti na neimami Kalou. Sa tu na veitabana eso, veitabana duidui. Na liga ni lawa, na liga ni veivakadodonutaki na Kalou. Tabana ni veitaqomaki, na tabana ni curu vanua na Tamai keimami ko lomalagi. Keimami sa cabora tu na nodra bula, na nodra itavi, na nodra veiliutaki, na veitabana lelevu, na veitabana lalai, ra nuitaki kina na Kalou. Na kena sa vakayacori tiko na veika eso Turaga, mera laurai mai ka ra tagavi mai Turaga. Na veika eso era vakayacora tu ena dela ni vanua oqo Turaga. Na kena vakau mai na waigaga ni veivakamatenitaki mai na veiyasai vuravura. O ira na kena itini era sa mai volitaka tiko eke, o ira era sa vakayagataka tiko eke na Tamai keimami ko lomalagi. Keimami sa cabora ki vei kemuni Turaga Jisu. Na nodra itavi na Kalou, ni sa valu tiko ena vukudra na Kalou na ilakolako oqo Turaga, me ra tagavi mai na Kalou ena mataka nikua. Me ra laurai ka vakamalumalumutaki na ivurevure ni veika kece ga era nanuma na tamata ni na kune kina na vakacegu. Ia sa kauta tiko mai ki vei keimami na mate, na leqa kei na ca, kei na rusa levu na dela i Viti edaidai. Keimami tagi tiko ki vei kemuni na lewe ni vanua oqo Turaga Jisu. O Viti me tiko ga na ketekete ni ligamuni dauloloma na Tamai keimami vakalomalagi. Keimami sa raica votu tu Turaga, nodra vakalolomataki na lewe ni vanua oqo. O ira na turaga, o ira na marama, na cauravou, na goneyalewa, na isolisoli. Era sa vesuki tu ena butobuto ni cakacaka ni liga ni vuravura oqo na Tamai keimami. E dua ga na ka keimami kila na Kalou, dina sara ni dau cava na vuku vakatamata, ni cava tale ga na vakaiyalayala na nodra kila ka na Kalou. Ia keimami kila ga na Turaga, e dua na ka keimami sa kauta kece tiko ga yani vei kemuni na neimami tagi masu ena lewe ni vanua oqo. Ni qai dolava na katuba ni veivakabulai mai lomalagi. Sovaraka mai vei Viti edaidai me bula ko Viti, me bula ga kina ligamuni dauloloma Jisu. Vinaka saka vakalevu, vinaka vakalevu na Kalou nei Viti, na Kalou sa soli oti tu vei kemuni na dela ni vanua oqo, mo ni na dokai ga, vakarokorokotaki kina na Kalou. Keimami sa vakabauta, keimami nuitaka na dua na gauna Turaga, mo ni na tucake na dela ni vanua oqo me raica na tamata kece ga, mo ni na vakarokorokotaki na Kalou, na Kalou kei Viti keimami qarava tiko na gauna nikua. Vinaka saka vakalevu na Kalou na Yalo Tabu, cagi tiko e Viti edaidai. Taviraka tani na veidukadukali kece ga, na cakacaka ni butobuto kece ga. Me ra lesu ga na tamata ni rogoca na domomuni, ra veivutuni, me keimami qaravi kemuni duadua ga na Kalou. Qo saka na vosa ni masu ni kerekere vei kemuni, vakatusai tale tu ga na neimami druka vei kemuni na Kalou. Ni vosoti keimami na neimami caka cala ga kece ga vei kemuni. Vosota na neimami malumalumu, vakasavasavataki keimami vata tiko na nomuni dra. Keimami sa qai cuva ka masu, cabora tu na qaqa ni masu, sega ni yaca tani. Na yacamuni duadua saka ga, Jisu Karisito, na neimami Turaga, na neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Ni gauna oqo na lagati kina na sere ni tata. ena mataka nikua. Sa kau mai na Efeso na wase 4, Efeso na wase 4, e vuna mai na matai ni tikina, na cava sa mai tikina e 15 ni tikina. Efeso na wase 4, e vuna mai na matai ni tikina, na cava sa mai tikina e 15. Ka sa kune me qai vakarorogo yani. Koya oqo, ka musuki kemudou kina, ka yavi sa vesu tu ena vuku ni Turaga, mo dou ia tiko na ivalavala sa kacivi kei na itutu dou sa kacivi kina. Mo dou yalomalumalumu sara, ka yalomalua, mo dou vosota vakadede, ka vosota vata kei kemudou ena loloma. Mo dou gumatua sara, dou maroroya na lomalotu ni Yalo Tabu. Dou sa voli vata ena veivinakati sa duavata na isoqosoqo lotu kece, ka duadua ga na Yalo Tabu, na Yalo Tabu sa kacivi, sa dina bau ga na Turaga, sa dua bau ga na vakabauta, sa dua bau ga na veipapitaisotaki, sa dua bau ga na Kalou, na Kalou kece ga, koya sa lewa na ka kece ga, ka tiko ena lomamudou kece ga. Ia sa soli vei keda yadua na loloma me vaka na ivakarau solisoli nei Karisito. Sa qai oti e matai noda lesoni. Kuri ga na lesoni, ko koya oqo, sa kaya ko koya, a kaya kina ko koya, ni sa lako ki cake ko koya, sa vakabobulataki ira e lewe vuqa me ra bobula. A sa solia na isolisoli e so vei ira na tamata. Ia na nona lako cake oqo sa cava beka? A ka ga ni sa lako sobu tale ga e liu ko koya ki na yasa i vuravura e rawa. O koya ga sa lako sobu mai, sa i koya tale ga sa lako cake me yawa sivita, me yawa sivita kina na ka kece ga. Ia sa i koya sa solia e so me ra iapositolo, e so me ra parofita, ka so me ra tamata dauvunau voli, ka so me ra ivakatawa ka ivakavuvuli, me ra vakavinavinakataka kina ko ira sa lotu, me ia na cakacaka ni talatala, me vakatataki cake na ivavakoso nei Karisito, me da yaco sara kei keda kece ga, me da lomavata ena vakabauta, ka kila sara na Luve ni Kalou, me da tautauvata kei na ivakarau ni tamata dina era sa sinai sara kei Karisito, me da kakua ni vagonegonea tiko ka veitosoyaki, ka veikauyaki ena cagi kece ga ni vakavuvuli, ena ilawaki ca ni tamata, ena dauveivaqaseni, sa nakiti kina na veivakacalai. Ia me da ia na ka dina ena yalololoma ena ka kece ga vei koya ga na uluda na Karisito. Qai wiliwili vakavoto ni da lesoni ena mataka nikua, qai kerea na Kalou me vakalougatataki kina na nona vosa, qai ra wili rawa vei keda ena mataka nikua. Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka. Dou vakamolimoli vei Jiova ni sa yalovinaka. Sa sega ni muri na nona loloma. Koya au saka. Au tucake sara ga na mataka nikua. Itokani. Sa kila na qase ni lotu ka kina na tuirara, dua na qase ni vanua, ka kina vei kemuni na lewe ni vavakoso, ka tale ga vei kemuni na, vei keimami da mai soqoni vata tiko ena mataka nikua. Taumada da vakavinavinaka vua na Kalou, nona loloma, nona veituberi, nona veivakaukauwataki. Rawa meda mai tiko vata kina ena loma ni valenilotu. Meda mai sokalou vata ena mataka vinaka nikua. Ena vukudra ga na itokani marama, sa vakavinavinakataki na nomuni mai tiko ena mataka nikua. Ni na raica tiko na mataka nikua, keimami tucake tiko na marama tina. Me vaka ga ni vakatokai tiko na Siga Tabu nikua, ni neimami Siga Tabu tiko na marama tina. Koya gona ni na raici keimami, keimami na tucake tiko na mataka nikua, me keimami na kaburaka tiko na vosa bula ni Kalou vei kemuni na ivavakoso lotu na mataka nikua. Au kerea ga keimami ke mani sakasaka se pale eso na neimami vukivuki. Me vaka ga ni keimami sa, so vei keimami sa malumalumu, sa berabera nona veitosoyaki. Au kerea ga me na vosoti keimami. Da na wasea vata ga na vosa ni Kalou me na noda vata ena siga nikua, me na noda ikaukau yani ena macawa sa tu, da na veiqaravi yani kina. Au mani mai tucake saka tiko kina na mataka nikua. Meu tauca ga e dua na neimami vosa ni veikidavaki na marama tina na mataka nikua. Ke sakasaka se baleca, au kerea me vosoti, sa vakasaka yani kina. Sa kena gauna oqo au kerei vei kemuni na ivavakoso me dua na vosa ni veikidavaki. Ia, noqu itaridaka meu dua na vosa ni veikidavaki na mataka nikua. E se bau vei iratou turaga e via tucake mai me. Au via vakavinavinaka tiko ga ena mataka nikua ni rawa me ra vakaitavi tiko ira na marama tina ena dua lotu na mataka nikua. Da vakavinavinakataka na nodra bula, da vakavinavinakataka na Kalou ena mataka edaidai ni soli vei ira na bula kei na kaukauwa era mai vakaitavi rawa kina ena mataka nikua. Au vakabauta ni noda masu vata na ivavakoso e Vatuyalewa, noda masu vata nikua, da vakanuinui vinaka tiko, tataunaki ira tiko vua na Kalou ni na kalougata tiko na bula, kalougata tiko na veiqaravi, na loma ni veivuvale, nodra cakacaka ni veisusu, veituberi vei ira na lewe ni vuvale, vakabibi vei ira na gone. Au kila, au vakabauta ni da vakanuinui tiko vua na Kalou ni na vukei tiko na nodra bula vei ira na tinada era tiko ena mataka nikua. Da raica tiko ratou sega soti ni ra lewe levu, ratou lewe vica toka ga ratou tiko ena mataka nikua. Eda sa vakavinavinakataka tiko na nodra bula ena mataka nikua. Me rawa ga niu tinia tiko na noqu dolea tiko na veikidavaki na mataka nikua, dua tiko ga na neimami kerekere na vavakoso i Vatuyalewa na mataka nikua vei kemuni na marama tina. Nikua e dau vakatokai tu na nomuni Siga Tabu, Mother's Day nikua. Au raica tiko na noqu talevoni nikua, sa dua na ka na vakanuinui vinaka e lako tu ki na veivuvale e Viti nikua. So na veimatavuvale vakauta tiko mai na nodra vakanuinui vinaka. Ia dua na kerekere au via kerea tiko vei kemudou na marama e Vatuyalewa. Dua na kakua ga ni laurai ga nikua. Macawa lako mai dou sa baci yali tale. Dou kila na ibalebale ni ka au kaya. E? Mo dou laurai ga nikua ni dou na vunau nikua, laurai nikua. Me macawa lako mai sa baci yali polea, sa baci tu tale tu, sa mai tu tu makawa. Nikua mo dou laurai kina ni dou vunau tiko. Dou na vakavulici keimami tiko nikua. Ena macawa lako mai mo dou laurai tiko na veisiga taucoko, mataka ka yaco. Mo dou laurai tiko na marama tina. Mo dou kakua ni laurai ga nikua. Ya na neimami tatau ni siga nikua vei kemudou na marama. Vakanuinui vinaka tu na Siga Tabu nikua, ni Siga Tabu vinaka, me vakalougatataki kemudou tiko na Kalou, dou liga qaqa tiko na veiqaravi sa dou veiqaravi kina ena veivuvale kece sara sa kacivi kemudou kina na Kalou. Dou vosoti au, vosoti keimami na mataka nikua. Kevaka keimami sega beka ni taucoko, sega ni lewe levu lako mai, me keimami na mai rogoci kemudou ena mataka nikua. Sa kerei tiko na nomudou veivosoti, vosoti keimami ena mataka nikua. Vosota neimami malumalumu, ni vosota neimami dau talaidredre, vosota neimami sega ni dau vakayacora beka vakavinaka na veika o ni gadreva. Keimami sa kerea tiko ena mataka edaidai na neimami, na nomudou veivosoti na marama tina ena mataka nikua. Mai tucake saka tu ga mo dolea na vosa ni veikidavaki. Sa vaka tu ga na kena. Gauna ni tuirara. Vinaka na itukutuku ga me kacivaki ena mataka nikua. Na ulutaga, meda idusidusi vinaka ni rairai ni vakabauti Jisu ena noda vuvale kei na veivanua kece ga. Lesoni ena Efeso na kena wase 4, tikina e 13: Mo dou lia tiko ga na ivalavala sa kilikili kei na itutu dou sa kacivi kina. Cakacaka vakalotu me qaravi na ika18 me yacova na ika24 ni siga. Eda sa na goleva na macawa ni sovaraki ni Yalo Tabu. Eda na qarava tiko na noda lotu ena veibogi mai na Moniti ki na Lotulevu, ya ena 7 na kaloko. Eda na qarava tale tiko ga na noda masumasu ena veimataka lailai kece. Ena qaravi tiko e valenilotu ena veimama ni 4 ena veimataka mai na Moniti ki na Lotulevu. Noda lotu ena veibogi Moniti, Kevueli Matai, Tusiti ena qarava o Inoke Tauyavu, Vukelulu na qarava o Koroibulu, Lotulevu na qarava na Vitalai Taginoa. Noda masumasu ga ena veimataka lailai mai na veimama ni 4, na qaravi tiko na veimataka kece mai na Moniti me yacova na mataka ni Lotulevu, e sa na qarava tiko ga na noda qase. Masumasu ena Vakarauwai, na qarava o Sera Halofaki, Siga Tabu me na qarava o Jone Qalobula. Lotu ena Siga Tabu mai oqo, eratou na mai veiqaravi vei kedatou mai Naulukaroa. Nodatou ilesilesi ki Loni, sa kerei ko Tuirara me na qarava, me na muri vunau ko Lepani Maue. Sasamaki kei na tuva senikau, na qarava tiko na vuvale nei Tuirara. Tali ni vunau, na qarava tiko na vuvale nei Sitiveni Tukana kei Suliasi Bole. Veisiko kei na Raimate, rau na qarava ko Jone Yacarua kei Mosese Alopaki. Veikidavaki na vakaitavi kina na matasiga naba 1. Veimataisoqosoqo me na qaravi na kena dui gauna ga. Taro ena mataka na qarava o Mele Kilagi. Tuvatuva ga ni noda reli kei na bose na qaravi tiko ena macawa ka tu mai. Na imatai ga na nomuni reli ni soqosoqo ni marama ni Tabacakacaka Levu na qaravi tiko mai na irevurevu ni cagi ena Siga Tabu mai oqo, ka 24 ni siga ena 3 na kaloko. Kei na karua na nomuni reli na isoqosoqo ni turaga ni wasewase na iTasiri ena Vakarauwai mai oqo ni ka 23 ni siga, na qaravi na valenilotu na Ganivatu ni Tabacakacaka na Baulevu ena 10 na kaloko. Kei na ikatolu ga, ena qaravi tiko na noda vakavinavinaka vei iratou na daunisere ena vuku ni lagalaga sere ni bose ni veiyabaki, qaravi mai Kalabu. Ena qaravi tiko mai Kalabu ena yakavi ni Tusiti ga oqo, ni ka 19 ni siga. Sa noda itavi vatuyalewa na dua na kuraboro vakasakera, 50 na dola, kei na veimama ni kilo yaqona. Noda curu siga na qaravi ni suka na lotu ena mataka ni Siga Tabu mai oqo. Sa kerei ga meda na qai vakabuta coni ti mai, meda na mai gunu ti vata kina kei ira na marama tinada ena yakavi nikua. Ni tiko saka na ivavakoso me kaci vakataumada na itukutuku me na veika me na qaravi ena macawa ka tu mai, sa vaka saka ga ena kena levu. Ena masu. Turaga Jiova, keimami vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu na isolisoli vinaka sa tu e matadrau na nomuni isolisoli. Me yaga kina na nomuni cakacaka. Vinaka vakalevu na nodra bula era soli ka ki vei kemuni, vakalougatataka tiko na nodra tana ni vuavuai vinaka. Me rawa ni tu mai kina na nodra lotu ena veigauna sa tu mai kina. Vinaka vakalevu na nomuni isolisoli e rau tu e matamuni. Me rau tu mai cake, me rau tamata yaga ka rau kilai kemuni na Tamai vinaka. Vinaka vakalevu ko ira sa kacivaki ena macawa ka tu mai, me ra qarava na cakacaka ni lomamuni. Kerea na Yalomuni na Yalo Tabu me cakacaka yaco ena bula. Me rawa ni ra tutaka tiko na cakacaka ni lomamuni ena nomuni vakarautaki na nomuni bula. Vinaka vakalevu na aua vinaka oqo, masu ena yacamuni Jisu. Kena gauna oqo me vakacava kina na vosa ni vakadre. Vinaka. Sa bula vinaka na lewe ni vavakoso na mataka vinaka nikua, e. Au itavi dokai tiko na mataka nikua meu na tauca na vosa ni vakaro se veivakadreti beka. Ni bera tiko ni dua au itavi na mataka nikua, au vakavinavinaka mada. Au vakavinavinakataka na Kalou ena mataka vinaka nikua. Au vakavinavinakataka kina tiko baleta ni vakavoataka tu na bula. Vakavoataka kina noqu bula, vaka kina nodra bula na tina na mataka nikua, e. Au vakabauta ni au marau sara tu vakalevu na mataka nikua. Baleta au kila ni koya au beka au qase duadua toka vei keitou na lewe ni vavakoso na mataka nikua. Ia, au vakavinavinakataka kina na Kalou. Vakavoataka kina tu mai noqu bula, au rawa ni mai toka tale kina ena mataka e, meu na tauca tiko e dua vosa ni veivakaro se vosa ni veivakadreti beka vei ira gona na mataka nikua. E matai ni ka au na via vakavinavinakataka na mataka nikua. Karua ni qo vakavinavinaka, au vakavinavinaka vua na nodatou qase Tuirara, vaka kina vei kemunu na turaga tama, marama tina tale ga na mataka nikua, cauravou, goneyalewa, vei kemunu taucoko lewe ni vavakoso e Vatuyalewa, na vuku ni itavi sa qaravi tiko na itoto itikotiko. Kila ni sa levu sara me cau sa tara wata. Ia sa dina, sa vagauna na ka kece ga, sa oti a memi qaravi itavi, e? Kevaka e dua na ka e tiko, e, kua ni dau vakasabui ni gone mai se, sega. Sa oti a qo gauna kemunu a lewe ni vavakoso, e? Gauna keimami se kaukauwa kina, se kaukauwa kina ko Pubola, cabe siro toka i oni, e? Au vakavinavinaka kina vei kemunu, kemunu sa colata tiko e itavi ni tikotiko na gauna i ei, tavi lelevu, tavi lalai, kemunu sa qarava toka, au vakavinavinaka vei kemunu na mataka nikua. Kena ikatolu ni vaka au via vakavinavinaka kina, au na vakavinavinaka mada vei ira gone. Ia nikua ko ira gone era lailai sara ga, vaka era baci vuta ga mai rogoci keda. Au vakavinavinaka vei ira gone. Dau mataka niu lako tu mai na lotu na veimataka ni Siga Tabu, au dau kele ga ina motokai vanua ina mataniwai tu katuba. Ko ira gone sa tu veiusuusutaki kina sara tu yani. Vakabibi vua Dia Lenoa me lai kauta mai noqu kato. Isa, dua na ka na noqu dau marautaki ni kemunu ragone. Au vakavinavinakataki ni kemunu baleta ni kemunu sa lomana toka a bui ni gone kei ni sa matua, e? Keimami e tina, dua gauna au kaukaua tu vakaira mai. Ia nikua au sa vakai au sa malumalumu, sa dredre tu a veituiyaki me vaka e kaya tiko vosa ni veikidavaki, vosoti keimami sa berabera veituiyaki, e? Sa yaco mai na kena gauna. Au vakavinavinakataki ni kemunu kina gone lalai na lewe ni tikotiko i Vatuyalewa, vaka kina vei tou a ka lelevu. Au dau kele ga mai, eratou dau veitau usuusu toka yani na lai kauta mai noqu kato. Sa dua na ka na kena dau lauti au tu na veimataka au. Au vakavinavinakataki ni kemunu ragone. Kila ko Pu tale ga e dau masulaki ni kemunu tiko, me kemunu gone vinaka, a gone i Vatuyalewa. Vakavinavinaka tiko kina vei kemunu na mataka nikua. Io, noqu itavi dokai tiko na mataka nikua ragone, meu na tauca na vosa ni veivakaroti. Sa bera tiko mada niu tauca vosa ni vakaro, au kaya mada dua italanoa. A talanoa, au kila, au dau kaya tu ga na vola ni veisiga tabu au na vakaitavi kina, au na kaya lako ga me cei. Ni Siga Tabu nikua. Koya au se ka lailai sara, au yabaki 7 au sa tiko lako mai moce. Au dau raica tiko kina me cei. Au lako voli mai, mai tu i Tovata, lako sara tiko mai, mai tiko lako i Vatuyalewa. E vaka e dau dua tiko Siga Tabu dau, vaka, au kaya mada. E vaka era dau vuta beka ni mai rogoci keda tina, e? E dau lelelai, e dau tara cicila sara ga tavale lotu. Na soqoni nikua. Ia kemunu tawa kila tiko ka lewe ni vavakoso, a itekitekivu ko ira tina. E? A itekitekivu, e dodonu mera lomani, mera karoni, mera lomani vakalevu sara. Au vakavinavinaka tiko na mataka nikua, niu sa matua toka, au dau raica tiko kemunu veivuke ragone, au vakavinavinakataki kemunu. Mu taura matua, kua ni beci ira tina ni ra sa malumalumu mai, kua sara. Lomani ira, ke dua na iloloma vinaka mo solia na siga nikua, kau dau kaya tu ga, loloma vinaka duadua ga, lomani ira. Kemunu dau rerevaki ira munu ta, munu dau beci ira tu ga, beci tu ga keimami a marama tina. Baleta keimami malumalumu beka, ia dra kai vakaitamereka tiko lako vei keimami. Mu yalovinaka sara, dou lomani ira tina, ke dua na loloma vinaka via solia nikua, talairawarawa ga, lomani ira. E ya ga kau via kaya vei kemunu. Au sa na gole vaqo vosa ni veivakadreti se vosa ni vakaro na mataka nikua, via vakadeitaki ni keda ga ragone, na Vosa Vakaibalebale na kena wase e 6, ka 20 ki na 23, e kaya tiko vakaia a vosa ni vuku kaya ei, raica a vuku. Solomoni na tui vuku. E? Koya e kerea na Kalou me solia ga vei koya na vuku me liutaki ira kina na tamata. Qo na vosa. Na luvequ, mo vakabauta na ivakaro i tamamu. Kakua ni biuta na ivunau i tinamu. E? Vauca tale ga ki lomamu, ka bukia ki domomu. Ni ko sa lako voli, ena tuberi iko. Ni ko sa moce koto, ena maroroi iko. Ni ko yadra cake, ena veivosaki kei iko. Ni sa cina na ivakaro, ka sa rarama na ivunau, ka sa sala ni bula na ivakavuvuli ni vunau. E na tikina au na via vakadeitaki kina qo vosa ni veivakadreti na mataka nikua. Vosa ni daunivuku, na vosa ni vuku. A vosa vakaivolatabu, a vosa ni Kalou, a vosa ceguvi, a vosa bula, vosa qo, e? Ragone, e kaya tiko vei keda vuku, vakabauta, mo vakabauta na ivakaro i tamamu. Kakua sara ni biuta na ivunau i tinamu. E? Vakabauta. Na vakabauta, au vakavinavinakataka ni au vakabauta ni veimataka taucoko ni bera ni kemunu dau biubiu mai na dua matavuvale, ena tau tiko na ivakaro. E soli tiko na ivakasala vei kemuni ragone. Raica, ni ko sa lako ki vuli, kakua sara ni lai muri ira i ai. O vuli ga, oti na vuli, lesu tale mai ki vale. Levu na leqa sa basika tiko ena gauna i ai, baleta kemuni sa dau guilecava sara ga ivakaro kei na itatau dau vala toka mai vale. Nu curu ga ki tuba, nu lako yani, nu sa guilecava sara ga i ta kei na, guilecava tiko ivakaro, a ivunau, e vakasala, soli toka mai vale. Nu sa lai tomitomi sara na veivanua tale eso. Koya sara ga e vakatubuleqa ragone, kerekere tiko Pubola mataka vinaka nikua. Vakabauta, e? Vakabauta sara na ivakaro i tamamu, na vei muria na ivunau i tinamu. Veika taucoko sara e dau vakasalataki tu mai vale, muria tiko. Kemunu tikina vulici na macawa sa oti. E dua sa nanuma toka tikina vulici ni macawa sa oti se sega? Cava muni tikina vulici na macawa sa oti? Macawa sa oti na Lako Yani wase 20 tikina e 12, e? Vakarokorokotaki rau na tamamu kei na tinamu, me dede kina nomu bula, vanua sa solia vei iko ko Jiova na nomu Kalou. Vakarokoroko vei rau. Muria na nodrau ivunau, nodrau ivakaro, a ivakaro ni bula, a ivakaro mo calata kina a veika taucoko sa yaco tu ena gauna oqo. Kevaka ko na vakabauta na ivakaro mai vale, muria tiko, ko na calata. Ko na calata na ca ni veisiga, o na sotava tiko ga na veivakalougatataki ni Kalou. Baleta ni vakaroti tiko mai vale, Jisu mo muria, muria tiko. Dau vakavinavinakataka kemuni ragone, o Vatuyalewa dau vanua kalougata, valenilotu kalougata o Vatuyalewa. O kila ni na loma ni tabacakacaka taucoko o Kalabu, e sega bau valenilotu e dau yaco tiko kina me cei, veimatai ni Siga Tabu. Kemuni na vakasalataki tiko, e tau tiko na vosa ni veivakadreti, na vosa ni veivakaroti vei kemuni ragone, me kemuni na vinaka kina. E kalougata kina o Vatuyalewa. Kevaka e dua gone ni Vatuyalewa e lako cala, mai sa baleti koya sara ga. Ni ko na taura rogoca ga vakadre dau vala vei keta i vale kei na valenilotu, sa ko iko sara ga ko na lai sota kaya kina. E, ko iko ga ko na lai sotava kina dredre. Ia kevaka ko rogoca tiko me cei vakavulica ko ta kei na, kei na ka era dau tukuna toka na qasenivanua ena loma ni totovu valenilotu. Sega, ko na taura sara ni sotava dua ka dredre. Ko na sotava ga bula vinaka, sotava veivakalougatataki, o na calata na ca ni veisiga yadua, veika sa yaco tu mai na gauna oqo, ko na tawa rereva kina. E, baleta ko sa yavutaki tiko yani, o vakaroti tiko yani, vakabauta na ivakaro, vakabauta na vosa ni Kalou. Ya ko na bula kina. Ni ko sa na lako voli, ena tuberi iko. Ni ko sa moce koto, ena maroroi iko. Ni ko yadra cake mai vakai, ena veivosaki kei iko nomu Kalou. E ko na nanuma tiko na ivakaro sa soli tu vei iko. Ni sa cina, ni sa cina na ivakaro, rarama na ivunau. E? Ka sa sala ni bula na ivakasala se na ivakavuvuli ni vunau. Ragone, sa noqu masu ena mataka vinaka nikua, noqu veivakadeitaki ni mataka nikua ni kemuni na lako tiko a gone i Vatuyalewa. Vakabauta tiko na ivakaro sa soli tiko mai vale, vakabauta, ko na raica kina na veika vinaka, ko na sotava kina a veivakalougatataki ni bula. Sa tu ena gauna oqo, e. O Viti na gauna nikua sa vakarerevaki sara, e? Se vakaevei ragone? Levu, kemuni matai sara baleta kemuni dau kila tu a vosa vapalagi. Levu na ka mo sa raica, e? Veivakamatei sa lako tu na gauna oqo. Ia, kevaka wale ga o vinakata mo calata na ka ya, vakabauta sara. Vakabauta na ivakaro, vakabauta na vosa ni Kalou, ko na bula, ko na kalougata kina. Au tinia ga qo ivakaro na mataka nikua. Dua na italanoa oqo e dau vakadeitaki au tu, kau vakabauta, kau nuitaka kina, kau vakabauta tu kina Kalou. Kau kila tu ko Viti ena kaukauwa tiko ga. Na italanoa me baleti Komora kei Sotoma. E, na gauna vakarau vakarusai kina o Sotoma kei Komora. Eparama sa qai kerea na Kalou me vaka tiko kina na wekana o Loti. A qai kaya na Kalou. A qai kaya o Eparama, kemuni na Kalou, vakacava ke kune mai Sotoma kei Komora e 50 na tamata vakabauta, ena bula se sega? Kaya na Kalou, ena bula. Lutu sobu mai 40. Lako sobu, lako sobu, me yaco sara kina lima. Ke lima mada ga, ena bula. Kena ibalebale, sa sega bau beka a vakabauta mai Sotoma kei Komora, qai vakarusai kina na vanua ya. E? Au dau vakadeitaka toka noqu vakabauta. Ko Viti nikua, sa levu na tamata lotu, tamata vakabauta vinaka sa bula. Vatuyalewa, sa levu tale ga na tamata vakabauta dina e tiko i Vatuyalewa. Ena vakabulai. Ena vakabulai o itatou tikotiko, vakabulai o itatou valelotu, o itatou veiwekani, kemuni ragone. Vakabauta na ivakaro. Vakabauta na vosa ni Kalou, keta na bula. Keta na bula, vakabauta ga vosa ni Kalou ko na bula kei ira kece na nomu lewe. Rogo levu saka tiko na domoqu na mataka nikua. Dua saka tiko noqu itavi ni veivakadreti ena mataka nikua. Au sa nuitaka vei kemuni na gone ni o ni na maroroya vinaka, veivakadreti, tugana voli ki na yalomu, o mu idusidusi tu ena veisiga, o na vakalougatataki iko tu, ni kalougata vakalevu sara na gone vatu yalewa ena veigauna sa tu. Sa kena levu sara. Vakalevu na sere, kevaka sa laurai e dua na sere me sere vakavinavinaka, au kerea meda tuki cake vakavinavinaka yani vua na Kalou. Vinaka vakalevu Sere. Meda masu. Kemuni na Tamai keimami vakalomalagi, kemuni na Kalou levu, na Kalou cecere, kemuni na Kalou ko ni a bulia na vuravura kei na veika kece ga e sinai kina. Mataka edaidai, vakarautaka na nomuni vosa ko ni vakarautaka vei keimami. Ni yalololoma na Kalou ni vakadeitaka na loma i keimami. Ni kakana ka wai ni gunu na veisiga sa tu mai ki liu na Kalou. Sa qai masu sega na yaca tani, yaca ga ni Luvemuni ko Jisu, neimami Turaga sa neimami iVakabula. Na vosa ni Kalou me tau na siga nikua, vakarautaki mai na vale ni volavola ni marama. Na ulutaga levu ni marama na siga nikua, me vaka sa rogo tiko vei keda, meda sa idusidusi vinaka na irairai ni vakabauti Jisu ena noda vuvale kei na veivanua kece ga. Me vaka sa wiliki vei keda na lesoni, na Efeso wase 4, na 1 kei na 15. Na yavu ni vunau nikua, na vakabauti Jisu e sega ni dodonu me laurai wale ga ena loma ni vale ni lotu. Ia me tekivu ena noda vuvale ka toso yani ki na noda veivanua kece eda bula tiko kina. Na vuravura nikua e levu kina na ka dredre, na veivakacalai kei na veisautaki ni ivakarau ni bula. O koya gona e bibi kina me tu na ivakaraitaki matata ni vakabauti Jisu ena noda bula ena veisiga. Na italanoa kece ni vuvale e tu ena iVolatabu e vakaraitaka ni Kalou e cakacaka ena vuvale. Na Kalou e cakacaka ena vuvale. Ni dua na vuvale vakabauti Jisu, e yaco me ivurevure ni veivakalougatataki, ni veisau kei na vakabauta kei na tamata e tarava. Na iVolatabu e vakavulica vei keda ni dua na vuvale vakabauti Jisu e rawa ni veisautaka na vuvale taucoko, ka rawa tale ga ni yaco me rarama vei ira na vo ni lewe ni vanua. O koya gona, ena ulutaga oqo eda na raica kina na cava na vakaraitaki vinaka ni vakabauti Jisu, kei na cava na noda itavi meda idusidusi vinaka ena noda vuvale kei na veivanua kece ga. Na imatai ni vakasama ka na kena ulutaga, meda sa idusidusi vinaka ena veika vakayago, ena veika vakayalo kei na veika vakavakasama. Meda sa idusidusi vinaka ena veika vakayago, ena veika vakayalo kei na veika vakavakasama. Eda sa kacivi meda sa idusidusi vinaka vei ira na luveda, ena noda vuvale, ena lotu kei na veivanua kece ga. Se mo sa idusidusi vinaka vei ira na vakabauta. E kaya na imatai ni Timoci wase 4 tikina e 12, me kakua ni beci iko e dua ni ko sa cauravou. Ia mo yaco mo nodra ivakarau era sa vakabauta ena vosa, ena ivalavala, ena loloma, ena lomadina kei na yalo savasava. Ena laurai vakacava vei keda ni da sa idusidusi vinaka ena veika vakayago, ena veika vakayalo kei na veika vakavakasama? Na kena imatai, na yago e nona vale na Yalo Tabu. Matai ni Korinica wase 6 tikina e 19, na vuvale me vakavulica na ka e raici, ka sega wale ga na ka era rogoca. Me laurai vale na noda cakacaka vagumatua, na noda veiqaravi ena lotu, ka vaka kina na itovo savasava ena veivanua kece ga. O Paula e vola koto vei ira na kai Roma na kena wase e 12, tikina e 1, mo dou solia na yagomudou me madrali bula, me savasava, me vinaka vua na Kalou, ka me nomudou isoro vakayalo. Ko Maciu e vola vakamatata, me caudre vaka kina na nomudou rarama ena matadra na tamata, me ra raica na nomudou ivalavala vinaka, vakarokorokotaka na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Ena lesoni e rua oqo, e rau dusia me soli na yago vua na Kalou, ka me laurai na isolisoli oya vei keda na tamata. Na ka eda solia vua na Kalou ena lomada, e dodonu me raici ena noda bula e taudaku. Na bula vakayago e idusidusi vinaka ni vakabauta, kevaka na ligada e cakava na cakacaka vinaka, na yavada e lakova na sala dodonu, na gusuda e vosataka na vosa vinaka, na matada e raica na ka e savasava. Ni da bula vakarautaki vakayago, eda sa vakalagilagi Jiova, ka da na vakacaucautaka na Kalou na tamata, ka na kauta mai na veisau e vuravura. Na yago e nona na Kalou, ia me vakayagataki ena kena itovo dina, tovo vinaka kei na cakacaka vakadodonu. Na rarama e sega ni ka ena vunitaki, ia ena yaga me rairai mai ena noda cakacaka vinaka. Na ikarua, na bula vakayalo e yavu ni bula vaKarisito. Na idusidusi ena yalo ena laurai ena masu, na vakabauta ena gauna dredre, na vosota kei na loloma. Na Same 127 tikina e 1, e tukuni koto kina ni bula vakayalo e sega ni rawa ni yaco ena noda kaukauwa ga. Ia e gadrevi kina na cakacaka ni Kalou kei na cakacaka ni Yalo Tabu e lomada. Na bula vakayalo ni vuvale me tara taumada na masu kei na vakanuinui vei Jiova. Kevaka e sega ni liutaka na vuvale ko Jiova, ena dredre me tubu vinaka na bula vakayalo. Kalatia wase 5 tikina e 22 kei na 23. E dusia na vakabauti Jisu ena loloma, noda tubu ena vosota, na kena tauyavutaki na vakacegu kei na nodra vakavulici na lewe ni vuvale ena yalomatua kei na yalo savasava. Oqo na vua ni Yalo Tabu ni vakanuinuitaki na bula vakayalo vei Jiova. Na bula ni yalo e vakarautaki dina kevaka e tara ko Jiova ena masu kei na vosa ni Kalou, e vakavulici na Yalo Tabu ena talairawarawa, e laurai na vuana ena itovo kei na veiwekani. Na bula vakayalo e sega ga ni cakacaka wale ga, e sega ni lawa wale ga, se na itovo ni lotu wale ga. Ia ena noda vakanuinui vei Jiova, ka da vakavoui ena Yalo Tabu kei na noda vakatakila na vua ni Yalo Tabu ena noda bula taucoko. Ena laurai vakacava vei keda ni da sa idusidusi vinaka ena veika vakayago, veika vakayalo kei na veika vakavakasama? Kena ikatolu, na vakasama e liutaka na bula. Tukuni tiko na Roma wase 12 tikina e 2, dou mataliataki ga ni sa vakavoui na nomudou vakasama. E dusia koto na vakasama e vinaka me da vakavulica na dina kei na noda vakatulewataka na ka eda vakayacora. Na ivakadinadina ni tina vakabauta ka idusidusi vinaka ena vakasama e koto ena 2 ni Timoci wase 1 tikina e 5. Oqo na vakabauta ka gadrevi kina na vakasama vinaka e yavutaki ena lomadina savasava. Oqo e gadrevi kina na veivutuni, veivosoti kei na yalo malumalumu. E nanuma tiko o Paula na vakabauta dina nei Timoci. E vakabibitaka eke ni sega ni tekivu wale ga vei Timoci. Ia, e a tekivu mai nona vuvale, mai vei Loi na buna kei Unaisi na tinana. Oqo e vakaraitaka na kaukauwa ni vakabauta e vakatavulici ena vuvale. E bibi ena lesoni oqo, matai, na vakabauta dina e sega ni vakabauta vakaiyalayala. Ia, e vakabauta dina e yavutaki vei Karisito. Na itavi ni vuvale. Era tiko kina na tina kei na tama me ra vakavulica na vakabauta vei ira na gone. Na vakabauta dina e sega ni ka ni vosa wale ga. Ia, e bula e laurai. Na vakabauta oqo e vakatavulici ena vuvale, ena masu, Ena wilika na vosa ni Kalou kei na kena vakarautaki vinaka na itovo kei na ivalavala. O Timoci e tubu cake ena veivakavulici oqo, ka sa yaco me dua na dauniveiqaravi kaukauwa ni Kalou. Na vuvale e yavu ni vakabauta. Na itubutubu e nodra itavi levu me vakavulica na vakabauta. Na vakabauta dina me tuberi sobu ki na tabatamata e tarava. Meda dui tarogi keda vakatuyalewa, na vakabauta cava eda sa vakaraitaka tiko vei ira na luveda? Na vakabauta cava eda sa vakaraitaka tiko vei ira na luveda? Eda sa kitaka ni da tamata vakabauta. Eda kacivaka i vuravura ni da tamata vakabauta. Ia ni da raica na wiliwili ni tamata era curu ena loma ni vale ni veivesu, o keda ga. Da raica na tamata, wiliwili ni tamata e curu ena vale ni mona, o keda ga. Ni da raica na wiliwili ni tamata era vakayacora tiko na itovo ni veivakasaurarataki vei ira na gone, vaka kina vei ira na marama, o keda ga. Ni da raica na iwiliwili era vakayagataka na waigaga ni veivakamatenitaki, e levu tiko ga o keda ga. Na vakabauta dina cava eda sa vakaraitaka tiko vei ira na luveda? Sa ka beka wale ga ni da mai vunautaka tiko ena veisiga tabu ka sega ni matanataki mai vale. Sa neimami masu, neimami kerekere na tina e vatuyalewa, meda vakaraitaka tiko mai vale na bula ni vakabauta dina. Vei kemuni ragone, neimami tatau vei kemuni na tina ena mataka vinaka nikua. Ni taura dei na nomuni bula ni vakabauti Jisu. Se cava na dredre ni bula ni lako curuma, se cava na mosi ni yalo e tarai kemuni, Jisu e tiko raviti kemuni. Taura dei na bula ni vakabauta ya. Matanataka tiko ena veigauna kece ga. Meda kerea vua na Kalou me vakayagataka na noda vuvale me yaco kina na vakabauta dina me vakataki Timoci. A ikarua ni vakasama, meda sa idusidusi vinaka ni vuvale e vakabauti Jisu. Meu tokaruataka tale, meda sa idusidusi vinaka ni vuvale e vakabauti Jisu. Ena iVola Tabu, na vuvale e dua na yavu bibi ni vakabauta. Na Kalou e nakita me tekivutaka na vakabauti Jisu ena vuvale, me tubu kina ka tuberi sobu ki na itabatamata e tarava. A imatai, na vuvale e tekivu vua na Kalou. Ena iVakatekivu wase 2 tikina e 24, na vuvale e tauyavutaki mai vua na Kalou. Na vuvale e dodonu me tiko kina na rerevaki Jiova kei na talairawarawa vua, ka yaco kina na vakabauti Jisu me yavu ni bula. Na kena ikarua, na vuvale e dau vakaliuca na vakabauta. Vakarua wase 6 tikina e 4 me yaco ki na tikina e 7, e vakarota na Kalou me vakaliuca na gone ena vosa ga ena veisiga kece ga. Qo e vakaraitaki ni vuvale e koronivuli taumada ni vakabauti Jisu. Dina sara, ena gauna bolebole eda sa lako curuma na gauna nikua, sa dau dredre meda moici ira na gone mai koronivuli. Baleta beka ga ni ra sega ni tuberi vinaka yani ena imatai ni koronivuli, sa i koya na noda vuvale, mai vei keda na imatai ni qasenivuli, o keda na itubutubu. A kena ikatolu, na vuvale me ivakaraitaki ni vakabauta. Josua wase 24 tikina e 15, koi au kei na noqu vuvale keitou na qaravi Jiova. Na vakabauti Jisu e dodonu me dua na digidigi matata ni vuvale taucoko. Na kena ikava, na vuvale e bula ena loloma ni Karisito. Efeso wase 5 tikina e 21 me yaco ki na tikina e 26, kei na Efeso wase 6 tikina e 1 me yaco ki na tikina e 4. Na vuvale e vakabauti Jisu e bula ena loloma, veivosoti kei na veidokai, me vaka na ivakaraitaki nei Karisito. Eda sa sureti vakatuyalewa na mataka vinaka nikua meda vakayagataka na noda veivuvale me ivurevure ni vakabauta dina. Vakarokorokotaki kina na Kalou, ka me tubu cake kina na itabatamata era lomani Jisu. Ena iVola Tabu e levu na italanoa ni veivuvale era digitaka mera vakabauti Jisu ka qaravi Jiova tale ga. Na italanoa kece oqo e vakavulici vei keda na kaukauwa ena vakabauta ena vuvale. Koi au kei na noqu vuvale keitou na qaravi Jiova ga. Ena iVola Tabu Makawa e talei ni da sarava na vuvale nei Josua. Ena Josua wase 24 tikina 15, e tukuna ko Josua, koi au kei na noqu vuvale keitou na qaravi Jiova. Oqo e dua na digidigi ni vakabauta ni vuvale e taucoko. E yaga ki na vuvale me digitaka vata me vakabauti Jisu ka qaravi Jiova. Na qaravi Jiova e dua na digidigi matata ni vuvale e taucoko. E sega ni vakasaurarataki, ia e digitaki ena yalodina. O Jiova e liuliu vakayalo ka tubera na vuvale ena vakaraitaki se dusidusi vinaka ka sega ena vosa wale ga. Na vuvale talairawarawa vei Jiova e muria na ivakarau ni Kalou ka biuta tani na kalou lasu. E dina ga ni levu era digitaka na sala tani, ia na vuvale nei Josua e tudei tu ga ena qaravi Jiova. Eda sa vakananumi meda digitaka ka vakabauta na noda vuvale taucoko, meda sa idusidusi vakayalo na itubutubu ena vuvale, ka meda tudei ena vakabauti Jisu. Dina ga ni veiveisau tiko na vuravura, meda kaya tale nikua, koi au kei na noqu vuvale keitou na qaravi Jiova. Ena iVola Tabu Vou eda na vakamuria vakamalua e tolu na vuvale ka vakabauti Jisu. Na imatai na vuvale nei Kolinio. E dua na vuvale vakabauti Jisu ka dolava na katuba ni kosipeli vei ira na matanitu tani. Ko Kolinio e dua na mataturaga ka sotia ni Sisaria. E tukuni ena iVola Tabu ni dau rerevaka na Kalou ka vakabauti Jiova tale ga. E dau masu tiko ga, e dau soli ka vei ira na dravudravua kei na nona vuvale taucoko. Na vuvale nei Kolinio e rerevaki Jiova ka yavu ni nona bula vakayalo. E dau masu ka sa itovo tudei ena veisiga. E dau veivuke ena soli loloma ka dau veiwaseitaka na ka vei ira na dravudravua. E dolava na lomadra vei Jisu ka ra vakasinaiti ena Yalo Tabu. Ka sa ivakadinadina ni veiciqomi ira tale ga na veimatanitu tani. Na vuvale nei Kolinio e ivakaraitaki ni vuvale e dolava na lomana vei Jisu ka vakila na cakacaka ni Yalo Tabu. Eda sa sureti meda masulaka me yaco tale ga ki na noda veivuvale ni vakabauti Jisu ka bula ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Ena Cakacaka wase 16 tikina e 14 kei na 15, e koto kina na ikarua ni vuvale, na vuvale nei Litia. Ko Litia e dua na marama ni Cetaira, e marama dau lotu ka dau qarava na Kalou. Ni sa vunau tiko o Paula, e dolava na loma i Litia na Kalou me rogoca ka vakabauta na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito. Ni sa vakabauti Jisu, sa qai papitaisotaki ko koya kei ira na lewe ni nona vuvale. E tukuni ena iVola Tabu ni a vakamamasu se cikeva ko Litia, cikevi Paula kei ira na nona tisaipeli me ra tiko ena nona vale. Oqo e vakaraitaki ni veilomani kei na veivakadonui. Na vuvale nei Litia e dolava na lomana vei Jisu, na Kalou qai dolava na loma i Litia ka yaco me ciqoma vata kei na nona vuvale na vakabauta. E sotava na vuvale nei Litia na talairawarawa ena vakabauta. E basika oqo ena gauna sa yacova na vuvale me ratou sa papitaisotaki kina. Oqo e ivakaraitaki ni nodra vakabauta dina. E koto ravita na vuvale nei Litia ena nodra dau dolava na nodra vale vei ira na dauniveiqaravi ni Kalou ka ra tokona vakalevu na cakacaka ni Kalou. E raici ke ni vakabauti Jisu e dua na veika e rawa ni veivakayaloqaqataki ena vuvale taucoko. Ni da dolava na lomada vei Jisu, ena basika na vuvale talairawarawa vua na Kalou kei na noda dau lomana na Kalou. Na katoni ni vuvale e koto ena Cakacaka wase 16, tikina e 31 kei na 38. E koto kina e dua na irairai ni vuvale e ciqoma na kena vunautaki na vosa ni Kalou ki na nona vuvale me vakabauti Jisu. Era papitaisotaki ka marau vakalevu ni sa yacovi ira na bula. Na vakabauti Jisu e sala ni nodra vakabula na tamata. Na noda bula vakayalo e sega ni yaco ena cakacaka ni tamata, ia ena vakabauti Jisu ga. Era sa rogoca taumada na vosa ni Kalou, qai yaco na talairawarawa ena papitaiso. E ivakaraitaki ni vakabauti Jisu e rogoca ka cakava. Ena nona bula vakayalo na ivakatawa ni valeniveivesu e yacova na veisau ni bula. Ni da vakasarava na vuvale na vakabauti Jisu oqo e tekivutaki mai na iliuliu me vakabauti Jisu. O koya e veivakayaloqaqataki ki na loma ni vuvale taucoko me vakabauti Jisu. E sotava na marau vakayalo ni sa yacovi na bula vou vei Karisito. Eda vulica eke ni vakabauti Jisu e kaukauwa duadua me veisautaka na bula. Ena dua ga na bogi e yaco na veisau, na rere ki na marau, na butobuto ki na rarama. Ni dua na tamata e digitaka me vakabauti Jisu, sega ni o koya e duadua wale ga. Rawa ni tara na nona vuvale taucoko. Na vosa ni Kalou e matata. Vakabauti Jisu Karisito, ko na bula kina kei ira tale ga na nomu lewe ni vuvale. E sega ni dua tale na sala ni vakabauti Jisu na vuvale. E yaco na vuvale ni loloma, vuvale ni veivakabauti kei na vuvale mamarau. Meda sa tarogi keda nikua, sa vakabauti Jisu tiko beka na noda veivuvale? Meda sa idusidusi vinaka ni kena vakayagataki na keda na Kalou, meda kauti ira na noda lewe ni vuvale ki vei Jisu. Na ikatolu ni vakasama, meda sa idusidusi vinaka ni vakabauti Jisu ki na veivanua kece ga. Meu na vakaruataka, meda sa idusidusi vinaka ni vakabauti Jisu ki na veivanua kece ga. O keda na tamata vakabauti Jisu Karisito, eda sa ivakadinadina bula kei Karisito vei ira na tamata kece ga. E dodonu me tu vei keda na yalo malumalumu sara kei na yalo madua. Meda dau vosota vakadede ka dau veivosoti vakai keda ena loloma sa vu mai vei Karisito Jisu. Meda veivakauqeti vei ira na tamata, meda yaco sara koi keda kece ga meda lomavata ena vakabauta, ka kila sara ni sa Luve ni Kalou ko Jisu Karisito. Meda tautauvata kei na ivakarau ni tamata dina era sa sinai sara ena ivakavuvuli baleti Jisu Karisito. E dodonu me dau caudre tu e lomada na rarama ni tukutuku vinaka ena noda itovo kei na ivalavala eda sa idusidusi vinaka kina ni vakabauti Jisu ena veivanua kece ga. Na imatai, meda kakua ni veivukiyaki me vaka na cagi na noda vakabauta. Meda kakua ni veivukiyaki me vaka na cagi na noda vakabauta. Ena Efeso na kena wase 4 na tikina e 14. Meda kakua ni vagonegonea tiko, ka veitosoyaki, ka veikauyaki ena cagi kece ga ni vakavuvuli, ena ilawaki ni tamata dau veivaqaseni, sa nakiti kina na veivakacalai. Na iVola Tabu e vakasalataki keda ena siga levu nikua, meda kakua ni dau vakataki ira na gone lalai era dau veivukiyaki vakarawarawa ena ivakavuvuli lasu. Ena gauna oqo e vuqa na vosa kei na ivakavuvuli e sega ni yavutaki dina ena vosa ni Kalou. Na idusidusi vinaka ni vakabauti Jisu e dodonu me dei ena vosa ni Kalou. ka vakatulewataka na ka kece ga ena ivakarau vei Karisito. Kevaka eda vinakata meda idusidusi vinaka, meda kila vinaka na dina ka muria tiko ga na vosa ni Kalou. Kena ikarua, meda dau cakava na ka dina ena loloma. Meda dau cakava na ka dina ena loloma. Ena Efeso na kena wase 4 na tikina e 15. Ia meda ia na ka dina ena yalololoma. E sega ni rauta meda kila ga na dina. Dodonu tale ga meda vosataka na dina ena loloma, me rawa ni laurai ena noda itovo, noda ivosavosa, kei na noda cakacaka. Dodonu me vakaraitaki kina na loloma i Karisito. Na idusidusi vinaka e sega ni dau veibeitaki se veivakalolomataki vei ira na tani. Ia e liutaki ira ena loloma kei na yalomalua. Na kena ikatolu, mo tubu cake na veika kece ga vei Karisito. Na lesoni e wili vei keda ena mataka nikua ena Efeso wase 4 ena tikina e 15, na dua na kena icegu e loma. Meda tubu cake vata kei koya ena ka kece ga, vei koya ga na uluda na Karisito. Na inaki ni noda vakabauti Jisu Karisito, oya meda tubu cake ena veika kece ga vei koya na ulu ni lotu, ka idusidusi vinaka duadua ena vakabauti Jisu, oya na masu, na vulica ni vosa ni Kalou, kei na talairawarawa ki na nona ivunau. Ni ra na raica na tani na noda tubu vakayalo, era na uqeti mera na vakabauta na Kalou. Na noda bula e dodonu meda ivakadinadina bula ni cakacaka kei Karisito ena lomada. Na Kalou sa kacivi keda yadudua. Turaga tabu, na marama tina, cauravou, na goneyalewa kei kemuni na lalai, meda idusidusi vinaka ni vakabauti Jisu ena veivanua kece ga. Meda yalodei ka yalodina ena noda vakabauti Jisu. Meda bulataka na loloma ka yavodei ni vakabauta. Meda tubu cake tu ga kei Karisito ena daumasu me vakaukauwataka na noda vakabauta. Meda kerea vua na Turaga me vukei keda me rawa ni da na yaco meda idusidusi vinaka ni vakabauti Jisu ena noda vosa, na noda itovo kei na noda bula ena veisiga kece ga. Ni sa mai tini na Siga Tabu ni Tina ena vunau ni siga levu nikua, a iulutaga levu ga e qaravi tiko mai na loma ni macawa. Meda sa idusidusi vinaka ni rairai ni vakabauti Jisu ena noda vuvale kei na veivanua kece ga. Eda na tarogi keda, eda na rawata vakacava meda idusidusi vinaka ni vakabauti Jisu? Era sa vunau oti vei keda o ira na marama ka vakabauta ni da sa ciqociqo se gaunisala cava meda na idusidusi vinaka kina ni rairai ni vakabauti Jisu ena noda vuvale kei na veivanua kece ga. Loma ni macawa qaravi tiko mai na kena veitalanoa ena lesoni vakarautaki. Meda cina caucaudre tiko ga, meda cina caucaudre tiko ga, me tuituina tiko ga na masima, meda masima tuituina tiko ga. Me kakua ni na boko vakadua na rarama eda sa vakararamataki kina. Da kakua ni biuta ena ruku ni teveli na rarama eda sa vakararamataki kina. Ni na caudre tiko ga na rarama ena loma ni noda vuvale, ena kauta tani na butobuto. Ena dau basika na butobuto ena loma ni noda veivuvale, na veivala, na veiqati, na veicati, na veika dredre ena basika ena vuvale. Ia kevaka ena caudre tiko ga na noda rarama, ena vakasevataka na veibutobuto eso ena basika ena loma ni noda vuvale. Vei kemuni na luve i Vatuyalewa, ko ni vakarorogo toka mai na lotu ena mataka nikua, keimami vakabauta na rarama ko ni a vakararamataki yani kina ena loma ni valenilotu vinaka oqo e Vatuyalewa, ko ni sega ni lai vunitaka, ko ni sega ni lai maduataka, ko ni sega ni laki bokoca. Na neimami vakanuinui tu yani na marama tina e Vatuyalewa, vei kemuni na luve i keimami, ni sa biuti keimami, ko ni sa laki cakacaka ena veivanua eso, ni na laki caudre tiko ga na rarama ko ni sa vakararamataki yani kina ena loma ni nomuni veivuvale, ena loma ni nomuni itikotiko ni lotu, me ra na raica ko ira na nomuni itokani, ni da raica na veika dredre ko ni sa laki sota kaya ena veika dredre ena vanua tani ko ni sa laki cakacaka kina. Na vakanuinui ena itikotiko ni lotu vakaveitaliau. Ena sega ni ko ni na laki bokoca, se ko ni na vunitaka, se ko ni na maduataka na rarama ko ni sa vakararamataki oti yani. Ni bera ni ko ni biuti keimami, ko ni sa laki qaravi tavi ena veivanua ko ni sa laki cakacaka voli kina. Tolu na vuvale eda rogoca na kedratou italanoa ena ivunau ni siga nikua. Matai na vuvale nei Josua. E vakaraitaka na nona vakabauta. Sega vakadua ni yavalati na vakabauti nei Josua. Ka kaya kina, ko i au kei na noqu vuvale, keitou na qaravi Jiova ga. Vakacava vei keda e vakatelewa ena mataka edaidai? Vakacava vei kemuni na turaga tabu? Ena dina tiko vei kemuni na vosa nei Josua? Ko ni na dau kaya, ko ni na dau boletaka na nomuni Kalou, na noda Kalou, na Kalou eda vakararamataki kina mai vei ira na noda qase era sa liu yani. E yacovi keda mai na tabatamata oqo. Ka vaka keitou mami vakanuinui na marama tina vei kemuni na turaga tabu. Ko ni na dau boletaka na noda Kalou, ko ni na dau kaya, ko i au kei na noqu vuvale, keitou na qaravi Jiova ga. Mera na rogo tiko qori na lewe ni vuvale, mera na kila o ta, o na, e caudre tiko ga na nodrau rarama. Na vakanuinui ena mataka nikua mai vei ira na marama tina, ni na caudre tiko ga na noda rarama. Vei ta, mai vei na, mera na raica tiko ko ira na gone, mera na marautaka na nona bula voli ena loma ni noda veivuvale. E kaya tiko na sere na mataka nikua, levu na veika dredre basika na noda vanua. O keda tiko ga na iTaukei, o keda tale ga eda kaya ni da vakabauti Jisu Karisito. E dua na turaga ni ovisa veiqaravi ena iwasewase levu oqo e Valelevu. Macawa sa oti keirau veitalanoa, qai vaqo o koya na iotioti ni nona veitalanoa. Kaya o koya, marama ni ta, ka ni rarama au vakaraitaka vei iko, na leqa levu e tara tiko na wasewase levu oqo Valelevu kei Nasinu, na nomuni vakalolomataki na marama. Au dau vakataroga, kau na dau taroga, isa na cava beka era dau vakalolomataki kina na marama? Ka kaya toka o Pubola ena mataka nikua, me ra lomani vei ira na marama. Neimami kerekere na marama tina ena mataka oqo, ni vakarau mai me caka tiko na sokalou ni siga levu nikua, me ra na dau lomani vei ira na marama tina. Kakua wale ga ni Siga Tabu ni Tina, ena veisiga kece sara, me vaka e kaya o Pubola, a dra kai levu e weimami. Ia sa neimami itavi, sa neimami lesilesi me keimami veivuke yani ena loma ni neimami vuvale. Kau vakabauta ni sega ni yaco tu ena loma ni noda itikotiko i Vatuyalewa na nodra vakalolomataki o ira na marama. Me ra na dau lomani, ka ra na dau vukei, ka ra na dau rogoci ena veigauna eso era dau gagadre kina ena veika eso era gadreva ena nodra bula. Ko Kolinio e rerevaka na Kalou. Vei keda na lewe ni veivuvale, da yalovinaka da vakaraitaka tiko na noda rerevaka na Kalou. Da wilika na nona vosa, da masu ena veisiga, da vakatavuvulitaka na ivakavuvuli vinaka. Ko Litia e qarava na Kalou, e dolava na lomana vei Jisu. Me da qarava vakavinaka ga na noda Kalou, ena qai qaravi keda vakavinaka na noda Kalou. Sega ni guceva vakadua na noda Kalou ena nona qaravi keda. O keda ga da vakadraki tu na noda qaravi koya, vakadraki tale tu ga na noda dau lomani koya. Ena lesoni ena loma ni macawa, na me utu tiko ga ni loloma mai vale, ni veiqaravi mai vale na loloma. E dua na vosa e toka e loma ya: Love, do not tell me, show me. Vakacavara kina na lesoni ena mataka vinaka edaidai. Me da kakua ni vagusutaka tiko ga na loloma. Me da kakua ni vagusutaka tiko ga na loloma. Me da ivakaraitaki ni loloma ena noda vosa, ena noda ivalavala, na veika eda vakaraitaka, na veika eda tukuna, me vakaraitaki tu kina na loloma ena loma ni noda veivuvale, loma ni noda tu itikotiko, noda tu isoqosoqo lotu, ni da biuta na noda tu itikotiko, na veivanua eda cakacaka kina, vei ira na wekada, vei kemuni na gone ena nomuni veikoronivuli, mo ni vakaraitaka tiko na loloma, na loloma ga ko ni vulica yani, ko ni raica yani ena loma ni nomuni veivuvale. Na vakabauti Jisu e sega ni ka ni vosa wale ga. O koya e bula e laurai kina na loloma, na talairawarawa, na veivosoti kei na bula savasava. Ni da bula ena noda vuvale, eda vakavulici ira tiko na noda gone kei na wekada ena sala dodonu. Ni da sa bula ena noda veivanua, eda sa yaco tiko me da rarama, me da masima kei vuravura. Me kakua ni bokoci na rarama oqori, me na rarama tiko ga, me ra na vakararamataki kina o ira na lewe ni noda vuvale, ka vaka kina vei ira na tamata kece ga ena veivanua eda bula kina. Ena yaca ni Kalou na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu. Kerea me da sa cuva ena masu. Keimami cuva ena nomuni serau savasava na neimami Kalou vinaka. Vinaka vakalevu na nodra bula na marama. Era sa gusumuni ki vei ira na lewe ni vavakoso. O ira ga na lewe ni neimami vuvale na Kalou era dabe ena mataka nikua. Ka vaka kina vei ira na lewe ni neimami vuvale era biuta na neimami tikotiko. Era sa gole yani ki na veivanua eso era laki cakacaka ka ra itavi kina na neimami Kalou. Keimami vakavinavinakataka na vosa vinaka e vakarautaki ena loma ni macawa oqo. Sa vakai kina na neimami bula na Kalou ni keimami kila keimami sa druka vakalevu ena neimami veisusu ena loma ni neimami vuvale. Ko ni sa vosa vakavinaka, ko ni sa vosa vakadodonu, ko ni sa vosa vakarawarawa vei keimami na neimami Kalou. Ia, sa qai vo ga na Kalou na kena cakacakataki. Ni qai vukea na neimami bula na dauniveisusu, na iliuliu ni veivuvale, na radini veivuvale. Me keimami vakairagitaki keimami ena ragi mai cake. Me rawa ni keimami tu kaukauwa ka tu qaqa, me keimami na vakatetei kemuni vakavinaka vei ira na luvei keimami, o ira era veisosomitaki ena veisiga ni mataka. Vukei keimami na Kalou, me keimami dau lomani ira na lewe ni neimami vuvale, keimami lomani ira na tamata kece ga. Veitalia na veika era dau vakayacora ki vei keimami, se veika era kaya me baleti keimami. Ni vakavure lomai keimami na Kalou, me keimami dau loloma. Me vaka ni ko ni dau Kalou dau loloma, na neimami Kalou vinaka. Vinaka vakalevu na nodra dabe vakarorogo ko ira na lewe ni vuvale ena mataka vinaka edaidai. Keimami vakabauta ni sa lotu donu yani na nomuni vosa ki na kena qele vinaka, kena qele malumu, ki na kena qele vakarautaki mai ena mataka oqo na Kalou, ni ra gagadre me ra mai rogoci kemuni. Keimami kerekere na Kalou mo ni na qai vosota na neimami malumalumu. Keimami cuva ka masu ena yacamuni Jisu, neimami isoro, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Sa tini tale na noda sokalou ni mataka oqo. Ke dua na sere sa laurai, soli keda meda tucake ni noda sere, me qai sereta na tuirara me na mai vakacavari keda na mataka nikua. Na masu. Keimami sa mai yacova vei kemuni na Kalou ena yakavi nikua, na mataka nikua. Sa rogo saka tu na nomuni vosa vei keimami. Ka sa buli vakalevu na neimami bula na Kalou, ka tarogi tu na loloma kei na rarama kei na neimami bula. Ka sa yali yani na Kalou, sa kena vanua sa lawa ni siga nikua. Sa yaga me vakacaudrevi tale. Sa yaga me laurai tale na loloma ki vei keimami na vavakoso lotu Vatuwaqa ena mataka nikua. Keimami sa laveta vei kemuni na vakavinavinaka ena vuku saka ni veitavi eso sa qarava rawa na marama tinai keimami ena mataka nikua. Na sere lagati, ka kina na masu sa caba yani vei kemuni. Na tukutuku ni veivakadeitaki, vakadreti kina na neimami bula. Vakatale kina nomuni vosa sa cauraki ena mataka nikua na Kalou. Ni sa vakarokorokotaki ka duka kina na Tamai keimami lomalagi. Sa tu tale na itavi me qaravi ena yakavi nikua. Ni veitavi tale eso era veiqaravi kina, keimami sa vakanuinui vei kemuni na Kalou na Yalomuni na Yalo Tabu. Qai tubera vakaukauwataka na nodra bula ena vuku ni itavi sa tu ena yakavi nikua me ra qarava yani na Tamai keimami vakalomalagi. Kerekere na Kalou qai vakasokoki keimami na mataka nikua na nomuni loloma kei na nomuni kaukauwa kei na nomuni veivakarautaki na Kalou, me sa neimami vata. Ni vavakoso lotu vakataulewa, ni siga nikua ka tawamudu.